Kodi izi zine nkumati njani? Izi zine kandi kumati njani kaya sindikudziwaso. Teufiri kulibe ulipo. Kuno ndi kuchipatala ku Bottom kumene takumana ndi mzimayi uyu amene wayenda maliseche ambiri tamuona kuyambira pa Nanjiri wadutsa pa Wakawaka mpaka na kufika pa tanki apa pa Petroda. Tsopano tili kuno ndi ku Bottom kumene tinabwera naye akufuna kwabwino atamveka salu kubwera naye kuno ku chipatala. Tsopano iyeyo komanso ndi chovala cha chipatala chimene tachionachi. Tsopano iyeyo akufotokoza nkhani yake momwe wayendera kuchokera kwawo akuti kwawo ndi kumwanza. Ndiye tiye tonse timvere nkhani yakeyi. Tafotokozani. Dzina langa ndine Zadala Vincent watundu Mwanza wakavise kuchadathwira nkhondo anthu ndene ndilenga mteno ndifunzisa ufiri nendili mwana usazoine chilichonse ndilenga hamala nkwamenya mai yanga kuchingiriza magazi makakwalatu nkundimwetsa nene zokhangana sokoneka chani ndapezeka muruno ndandopezeka mulungu amboenda ndera tandiketsa zipangizo mai yanga munatokogona pantumbiro pa mai yanga pacha ndiwachibale amatena nazifo choti ine ndikwarani ndikwaulula nekhangala mandirama ndithamangisana nezingoendendano koma ndiupita sindurani sindikudziwa dzina lomwe adandipatsa kufiti wali nkhale ndani ndikhale pirirani pedzina langa ndine ndani Zadala Vincent alandichita zimenezo ndanya kwa matenda ndamaraya ndagulupa akasuza ndavirolo ndanya dani ndiyena makhala kuchingwa marolino aladzimwalira marolino amuna alipo ndakazawo ndavirolo onse amunawo aliponso ndakazawo ndechambaladzo nditenga momo kundipititsozo mbakhale nga mabhikiro obokale muzerengera chani madzi nendazi siningasenze nawo dzobokadzo ena makachedza mvino ena dzokudzala ena dzokuchani dzokulishuku nendigochita ziti zimenezoyi nendipereka nanga uya nanga alanditana adandilanda kuboma la Mwanza. Ndiye wachoka bwanji kuchokera ku boma la Mwanza kuti ufike kuno ku Lilongwe? Neni mangozendera kumwe ndulowera sindurani sindukudziomba zimwana ndichitilazo kumudziko ufifiko. Oho, nanga amene anakuvula zovala ndi ndani kuti uziyenda maliseche? Anthu ena amakhala ndithamangitsati kuti palipongokhapo kuti upatse zovala zina paliponero kutali kugonekayo ulivire nduline nono anu kumandigenda ndi miyala nentsoni marani ndimabwezerano. Pa mudzi wakwanu mumati ndi mudzi wanji? Mudzi wakasuza amaraje na gulupu akasuza watu ndi wakavise kumwanza. bodano kuboda mmaoloka boda uja kapena boda vaje muntunda chokuntuna ndikamachoka chiparala kuja nofika paboda amatsuka magalimoto pantunda vaje ulonsobiro kwanene kuti watukira kwadi mangi kuja adathera nkhondo anthu kucho chifunga tonde kwanu kumeneko. Oho, koma iweyo siwe wamisala. Oho, nde ufuna kuti anthu akufuna kwabwino akupangire chani? ndofuna ndapeza yopemphera kudzimwada ndika mimbazi nthupi mudzimwada ndikupazo zitani zichoke. Oho, chabwino. I think tonse tazimvera tokha ndi anthu amene muli akufuna kwabwino. nena umuti mmene muzithedzi na mundu anatu nkuve unthuvimu zilimele neditsonongo mavesi zikukupera zomwalira anthu ambiri mepopo kusonyeza kuti anakuphunzitsa ufiti uli mwaung'ono. yosoziwa chine chili chonseyi ndithu nawangaamenewo zikoma kwambiri. Apapa tinali kuchipatala ku Bottom nde panopa akupita ku Sento nde ambiri amene tingafune kuipanga folo nkhani iyi tikafufuze kuchipatala cha ku Sento Hospital. Zikoma kwambiri.
komanso kwa amene tamuzindikira kaya achibale popeza mwina zina ndi zina sizikumvetsetseka bwino, tikhoza kupita ku sentoko kuti tikafufuze za mtsikana ameneyi. Ndikhoza kuti ndi mzimayi Tadala Vincent kwawo kumwanza ku boda. Like, share, Malawian Cameras, right.